Cher internaute, bonjour. Mersi ki zot pe konekte anouvo se matin. Nou pe fer enn seri sur les questions que Dieu inn poze à l'homme. Alor ki le de zour presedan, nou'nn trouv bann kestion ki Die inn poze a lom dan Lansien Testaman, se matin, mo invit zot a enn kestion ki Zezi inn poze, a de kestion plito ki Zezi inn poze a so bann disip dan le Nouvo Testaman. Zezi trouv li dan Sezare e li pou demann a bann disip, "Be ki bannla pe dir ki mo ete?" E zot pou reponn, sertin pe dir, "To Eli", dot pe dir, "To Zan Batis", dot pe dir, "To Zeremi, to enn profet." Donk, Zezi dabor, li poz enn kestion a so bann disip ki ti la, ki ti prezan. Se enn kestion ki an zeneral, ki kolektif. Li pe demann zot, "Be ki lafoul pe dir lor mwa?" Me nou trouv enn zafer ki Zezi fer zis apre, li poz enn deziem kestion ki fer li pli pre de nou. Enn kestion ki sorti de zeneral e li vinn o personel. Zezi pou dir a bann disip, li kontign sa konversasion la, li dir zot, "Mais vous, vous personnellement, qui dites-vous que je suis?" E Simon Pier, fouge kouma nou konn li, spontane kouma nou konn li, li le premie a reponn, "Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant." Parfwa, Zezi ena sa bann kestion la dan nou lavi, ki petet met nou dan lanbara ou rann nou enn tigit nerve, parski Zezi anvi fer li pros avek nou. E li pou demann nou pli personelman, "Me twa, ki to dir ki mo ete? Ki mo ete pou twa?" Larepons ki Simon Pier inn done a Zezi, Zezi pou dir li, "Se pa laser, lesan ki'nn revel twa sa, me se mo Papa ki dan lesiel." Se pouse par Lespri de Die ki Pier inn fer sa deklarasion, "Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant." Se matin, le Seigneur osi poz twa sa kestion la personelman. Ki mo ete pou twa? E mo ti a kontan, mo pe priye pou ki to osi to kapav reponn, "Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant." Anou priye ansam. Nou Papa ki dan lesiel, donn nou enn revelasion de ki to ete. Ki to sa Bondie ki'nn desann, ki'nn vini, ki'nn fer li om, me anmemtan, to ti osi le Fils de Dieu. Ki nou fer lexperyans de to pwisans dan nou lavi, de se Die Sovër ki to ete, e ki to osi le Christ resisite, le vivan. E ki nou kapav, nou osi, reponn pli personelman, pa kasiet nou deryer legliz, deryer lafoul, deryer nou bann paran, deryer nou bann ami dan lafwa, me ki nou kapav reponn personelman, sakenn dantre nou, ki to ete pou nou. To le Sovër, to le Segner, to le Met, tu es le bon berger, celui ki kondir nou. Beni nou pandan sa nouvo lazourne ki pe koumanse pou nou e ki nou kapav res dan to prezans. Au nom de Jésus. Amen.